ヘルゲン、これですね。ヘルゲン再建ガイド、こちらを読みます。はい、開始しました。マーカスに話しかける前にヘルゲンの山賊がすでにいるようにしておくようお勧めします。彼らはメインクエスト解放を完了して4日後に現れることになっていますが、一度はホワイトランに入らなければなりません。ヘルゲンのゲートに、串刺しに刺された死体があったら、それが山賊が現れている印です。この場合は何も問題ありません。もしそうでない場合は、あ、これがそういうことか。待って、それからホワイトランに正門から入るようお勧めします。ファーストトラベルでダメ。それからヘルゲンへ行き、山賊がいることを確認してください。もうすでに彼らを殺したことがあり、今はリスポーンしていないだけなら問題ありません。とにかく串刺しの死体があるようなら準備はできています。すごいな、この準備完了の合図が。串刺しの死体って、このモッドはアルタネイトスタートライブアナザーライフ、あ、これは私は入れてないので関係ないです。しかしもう一度マーカスに話しかける前にあらかじめやるよう強く推奨したことが2つ、まだある。囚人スタートの場合、ヘルゲンに山賊がちゃんといることを確かめてください。加えて、砦の建物に入って、アースムーアーさんがライブアナザーライフで追加した2番目の瓦礫がなくなっていることを確認してください。これは関係ないな、入れてないからね。大丈夫だね。はい。最後に別々のゲームはいつでも、特にあなたがモードを使っているのはとにかくセーブセーブセーブしてください。私は通常の場合30分以上セーブなしで進めることはありません。モードによって起きるバグのほとんどは制作者の手の届かないところで起きます。はい、誰であれクエストの目的、はいはい、まあセーブの重要性に説いてあるということですね。もうこれは私は痛いほど分かってるんで、大丈夫です。すごい丁寧なあれだね、マニュアルがついてんだね。すごいな、ここまで書いてあるモッドのクエスト初めて見たな。はい、では始めたいと思います。はい、絶望の時代。はい、ホワイトランであなたを探している人物に会うですね。行きましょうか。ホワイトランはね、遠いんですよね。だから近場までちょっと行って、そっから行きますかね。これちょっと保存します。直接ファーストトラベルはダメだと言っていたので、ちょっと近場からこの辺から行きますかね。ウォッチタワーだったら大丈夫でしょう。はい、着きましたね、ホワイトランに。
どっちにいるんでしょうかね。ここか。ユイドレハンツマンにいますか。はい、じゃあここ入ります。そういえばジャネッサは、ジェネッサか、ここで出会ったんですよね。お、来た、パッツィ。私を探していた。何のことを言っているんだ。彼かな、ヘルゲンのクエストに関連する人物、パッツィ。シロディールからスカイリムに来たんだ。ほうほう。Well, fortunately, the gods favor me today, as you seem to have found me instead. He's heard of your escape from that awful dragon attack and urgently needs to speak with you. I know nothing more than that. He's at the inn in Falkreath. Would you please meet him at your earliest convenience? Falkreath の宿屋。Here, he gave me this note to give you, and a small token of his appreciation. Now then, シャレくれんの? Good day, as I have another errand to run. No rest for the weary, as they say. Good day.すごいね、謝礼くれるなんて。マーカス・ジャヌスからの手紙。へえ。ジェナッサ、ここでお別れだ。寂しいわね、スカイリムの危機にたった一人で立ち向かうなんて。仲間が恋しくなったらまた訪ねてくるといいわ。ありがとう。また別のね、ちょっとフォロワー連れて行きたいんで、今回はここでさらばだ。ちょっと読んでみましょうか。ファルクリースにいるって言ってましたね。これがでもヘルゲンのクエストじゃないのかな、違うの。来た。ファルクリースとデッドマンズドリンク。ずいぶん回りくどいな。あ、来た。あなたがヘルゲンの、ドラゴンの襲撃を生き延びたと聞き、取り急ぎスカイリムまでやってきました。あなたは見つけ、この手紙を渡せることを期待して、私が最も信頼する伝令のパッツィを送りました。あなたは私が渇望してやまない明確な情報を持つであろう唯一の生存者なのです。あの日の出来事についてぜひとも会ってお話ししたい。暗い時勢ゆえ、私からのせめてもの謝礼としてわずかながらゴールドを納めください。ファルクリースのデッドマンズドリンクにてお会いいただけないだろうか。警具。マーカス・チャンス。随分丁寧な手紙ですね。はい、ではファルクリスに向かうことにします。はい、ヘルゲンリボーンを、再開します。現在はですね、ヘルゲンの復活に関してですね、マーカスから手紙を受け取りました。で、これからですね、ファルクリースの宿屋でですね、会いたいという、マーカスに会いに行こうとしているところですね。はい、向かいます。市民か、ここか。いや違うな、あそこか。あ、こっちだ。もう忘れてる。ほんと綺麗ですよね、この今装備してる。ちょ、もう一回見ようかな、明るいとこだし。うわー、細かいなこれ。ほんといい質感出てるよ。はい、ライトエルフアーマーという、ライトエルフものの、一式を今装備してますね。アーマーと、なんだっけ、アーマーとアームと、ブーツですかね。
欲しいものがあったら。さて、どこにいるんだろう。綺麗なカップがあったんだけど。言ってるでしょ。おお、蹴っちゃった蹴っちゃった。ベアウルフの物語は本当。彼か。マーカス。ちょっと言ってるな頭。はい。マーカス・ジャナスか。ヘルゲンのことで会いたいとか。Oh, bless the divines, you came. Well met, and welcome. We have much to discuss. Will you tell me what happened at Helgen? 私が首を切られそうになる前のことか後のことか。ヘルゲンがドラゴンに襲撃されたことは知っているはずだ。ドラゴン見たことあるか。こっちしようかな。はい。後の方から始めようか。あんたの国に私は関係がない。おお。なかなかいい感じの方だね。市民が一人でも生き延びられたかどうか疑わしい。今あの場所は荒れ放題だ。Then it's as I feared. My brother and his family are lost. God's damn it all.兄弟や家族がいたんだ。へえ。マーカスには、マーカスの家族はヘルゲンに住んでたんですね。ドラゴンの襲撃を逃れたとしても、山賊が殺しただろう。Yes, I've heard the fort is full of them. But appearances can also be deceiving. If I'm right, these are no bandits at all. I have it on good authority there is a man known only as Val inside the keep.He's the leader of a small group of mercenaries, for lack of a better term. Their aim is to kill Thalmor wherever they're found. サルモールを敵視してんだ。But they've come out of hiding is beyond mysterious. They're insurrectionists. 反乱者。抵抗組織。Yes, they're terrorists.暴力革命主義者。そのとこ知ってるのか。His name is Valerius Tiberius Artoria. 長いね、名前。We served for many years together in the Imperial Legion, as captains under Titus Mede II during the Great War. He was a good man in those days, an honorable man. 名誉なる男だった。The Almarian invaded and murdered his wife. ルドメリが侵略してきて、彼の妻、息子、娘を殺されたんだ。なるほどね。They marched them down the streets of the Imperial City and tortured them until they were dead.They said, "Let it be known that any family members of imperial officers found anywhere else in the province would receive a similar fate." There were many such atrocities committed by those wretched maggots within those walls, and even more unspeakable tragedies in the rest of Cyrodiil. We were under orders to flee the city for Skyrim when they invaded.We left our people, our families, defenseless. Most did not survive. The few that did make it out of there were scattered as refugees throughout the rest of the province. The plan was to regroup here in Skyrim, rest and resupply our forces, and return to the Imperial City to retake it.That took almost a year. Surely you know the history. If not, this book will help you understand a little of what we went through. 対戦か。で、街に何が起きたんだい? When we finally returned to the city, there wasn't much left. We split our forces, and I led the charge from the southern waterfront district, while Valerius attacked from the west. March right down to the main gate and knock on the door, he said. The man had guts, that's for sure. After we retook the city, he started to change. He knew his family was gone, but when he learned that they were tortured in the streets, he went mad.And vowed to avenge their deaths. He started conducting covert operations that were unknown even to me, his closest friend. He took a handful of his most loyal men and began assassinating Almeri officers in their lands, wherever he could find them. Of course, all of this was without knowledge or consent from our commanders. When they were caught, well, let's just say justice was swift.But the Aldmeri feared making a martyr out of him, as they knew the people were aware of his family's torture and murder.
なるほど。家族がですね、サルモールに結構残虐に殺されたことをもうずっと、根に持っていて、見つけ次第もう抹殺してる状況なんですね。 No, but under pressure from the Thalmor, Titus locked him and his men away in the Imperial prison for the rest of their lives. Soon after, I decided my service had come to its end and retired from the Legion. But you don't get to be a captain and not accumulate a few favors.当たってみようか。あなたが彼の脱獄を助けたんだな。Well, yes and no. I wasn't actually involved in the operation. But a young lieutenant who served under me was stationed there after I retired. And he found an ancient passage out of the prison that had long been forgotten about. We always heard the stories about it from ages ago. But none of us believed they were true.And dismissed them as fairy tales. But they were true. And Lieutenant Buckingsley found the passage. So, dark and stormy night, Buckingsley quietly slipped the key into the lock, created a diversion, which bought Val enough time to escape. なるほどね。それで、バルに何が起きた？彼の部下たちは？ They went straight away to Hammerfell.レッドガードの反乱軍に参加するためまっすぐハンマーフェルへと行った。It was rumored a secret brotherhood who called itself the Keepers of Hattu was formed after the signing of the Second Treaty of Strossmakai. Most people passed these rumors off as baseless gossip, but the name Hattu always had intrigued me. 何があなたの目を引いたんですか？ Hattu was the mountain.Where the Red Guard hero Frandar Hunding and his sword singers made their final stand against the armies of Hero. It was a bloody battle in their history, but their victory led them to a new land they named Hammerfell, which began the modern day Red Guard society. Here, I brought a few of my old books along just to refresh my memory. Perhaps you'd like to study them if you're interested in history. You may read them at your leisure. 対戦の次はレッドガードか。ああ、まあいいや。ちょっと勉強したいなと思っていたんで。ありがとう。Where were we? Oh, yes, the name is a metaphor. Meant to imply a final stand. Much the same as the one Frandar made at Hattu Mountain. It was also widely known that this brotherhood was made of all races. All united in a singular cause under the banner of the Hammer and Anvil.サルモールを倒すんでしょ？はい。Yes, I see you've been listening. Not only defeat them, though. それでは飽き足らない？ But to cleanse Tamriel of the Thalmor and their racist Aldmeri dominion forever. アルドメリー、そうかそうか。バラリウスがそのグループに参加してると思った理由は？ Yes, interesting, isn't it? I've heard the name Valerius Artoria associated with them on more than one occasion. First, who better to lead such an organization than someone as skilled in warfare as he? Second, who better to intimidate your enemy than a legend well known as an assassin of their kind? Even if he were dead. And if he is still alive,And his men still serve with him, it seems logical that they would return to Skyrim along with the Thalmor. で、私はどう関わっているんですか？ I need you to go try and talk to Valerius. Valerius と話をしてほしい？ Tell him Marcus Janus requests a meeting with him. あなたが会いたいと伝えればいいのね。Present company excluded, of course. Give this ring to him.またか。It was his wife's wedding band. へえ。If any of his men try to accost you, show it to them and tell them it is a gesture of goodwill from me. They'll give you quarter if they know I sent you. Approach the guards and show them the ring. Tell them Marcus Janus sent you to see Valerius Tiberius Artoria on urgent business. Show them this note with my seal, but tell them it's for Valerius.
His eyes only. Mm-hmm. Please return to me as soon as you can. I'll prepare to leave and be ready to go when you return. Make haste, young one. And may fortune favor the foolish. つーか、お前自分で行ったらいいのに。歩けるんでしょう、だって。よし、じゃあ行ってきますか。ヘルゲンにはあれなんですかね、山賊いるんですかね。結構疲れてんだ。ちょっと休みますか。白ビールでの戦いから逃れたのに。もちろん一泊でいいわね。はい、お部屋へご案内します。こちらへどうぞ。あ、そっちか。ってことはこれ私の部屋だ。お前出て行け。他に何か必要なものがあったら何なりと。はい、ヘルゲンがドラッグ愛された。あなたが同胞団の一行にいたのを見たわ。名誉な道を歩んでいるわね。言ってるでしょ、遠吠えを聞いたの。ウェアウルフの物語は本当だったのよ。ですね、フォロワーをですね一人加えたいんですよね。今回また新たにハンマーフェル、スカイリムのどこかに美食家が潜んでいるって聞いたわ。全然客がいないじゃないか、ここは。あの料理の本を書いた人よ。あ、ダメだこれ。あれ、今何時？5時か。あなたならすぐにこの辺りたちを手なずけてしまいそうね。どうしますかね。欲しいなあ。あの宿屋にはいないのか。行くしかないかな、じゃあ。はい、行ってきます。怖いな。急
急に来るからな、やつらは。音を聞きながら行かないと。大変危険です。こっちか。弦がある。こっちにしよう。全然硬いね。あ、やばい。おー、危ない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 、まずい。 OK、 あと一人。あれ？やつどこ行った？多くの矢なんか使ってやがるわ。ちょっと武器変えよう。斧で育てていたんで、ちょっと斧に戻そう。斧とこのスピアっていうのはなんかあれだな、気になるな。これか。お、スピア。
お、ん？今体がよどついたぞ。ああ、お腹と喉がカラカラだ。さて、まだあそこにいるやつは全員片付けたわけじゃないんだよな。もう一体いるはずだ、どっかに。なんで気配がなくなったんだ。え、それとももう2体死んでんのか。あ、死んでる。あ、俺を殺したんだ。よし、やったじゃないか。おお、どこにそんな罠が。あ、なんかいる。あそこにいる。いるぞ。あれはなんだ、スキーバーか。待てよ、あの手前にもなんかいるな。あ、倒されてる。うわっ、こっちは。あぶね。あれ、まだ装備しようとしてる。肉もらっとくか。あ、待てよ、ちょっと待った。今何時？あ、もう7時50分か。ちょっとまずいな。この辺で一泊しとくか。今日はここで休みます。ちょっとやっぱ一人旅っていうのは不安になるな。あれ？今8時か。
え、あ、8時か、なんだ。バックアップ。朝の8時だった。夜かとばっかり思っていたが、怖いね。いつ襲ってくるか分かんないからね。緊張感ありますよ、緊張感が。あ、なんだあいつは。あいつは何？なんだろう。どっちだ？敵か？あんたみたいな、そうしな。先を急ぐんだ。ヘルゲン遠いな。ん、なんかいる。あれはなんだ。また厄介なやつだ。あれ？なんだよ。全く動いてないじゃないか。よし、行くぞ。あとサーベルキャットには注意しないと。特にサーベルキャットだな、泣かないからな、あいつらは。お、おお、ちょっと待って、なんだよ。まずい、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 まずい。なんだあいつら、なんだ、何いるんだ。あ、雲も参戦してる。もうなんかもうカオス状態だな。大丈夫かな。どれもら結構、いやー、やられ、あ、やったか。お、すげえな、あの人数2人で倒したのか。めちゃめちゃ強いじゃないか。え、本当にやったのか。おー、すげえ、優秀優秀。よーし、よくやったぞ。おお、なかなか美味しいものが入ってるじゃないか。
さて、早急急ぐぞ。おお、あれは鹿か。わ、立派な角持ってんな、あいつ。やった。仕留めた。よっしゃ、これは食用にしよう。ヘラジカだろ、やっぱり。うん、よし。あれ、あれ、あ、動かない。あ、機能しないね。あ、ダメだ、取れないですね。お、お、なんか犬がいる。犬の鳴き声聞こえたけど、気のせいか。あ、そろそろヘルゲンもう近いですね。かなりちょっと慎重にならないとダメだ、この先は。さあ、着きましたよ。やっと着いた。あれ？入れないぞ。入れない。どういうことこれは。あ、あ、今頃やってる。今頃やってるよ。あ、もう完全にこれバグだ。お腹空いてる。あ、またやってる。喉渇いていないと。開かないのか。ちょっと体が冷えてきてるような感じするな。どうすっかね。中に入れないぞ。迂回するしかないのか。じゃあちょっと迂回しますかね。かなり大回りになるよと思いますが、あれ、ちょっと待って、こっちから来たんだよね。うわ、完全の大回りだこれ。こっちか。あ、やばい、まずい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 。はい、ちょっとヘルゲンの中に入れないんで、とまた大回りをしてですね、逆側から入ってみようと思います。
ファルクリス側からだと、裏口になるんで、まあ正面の入り口である、リバウッド側から入ろうと思います。このモッドを導入する際に読んだ、マニュアルによるとですね、入り口付近に串刺しになった死体があると、正常に作動しているという合図らしいので、それを確認したいなと思います。フォロワーなくて大丈夫かな。結構強いんじゃないの。ここにはないですね、串刺しは。作動してる？なんか作動してなさそうな気がするな。串刺しね。あれ？なんかないですね。あれ？全然ない。その串自体もない。あれれ？なんか嫌な予感するな。どうせ開けてくれないんで、こっちから開けてやりましょう。交渉できるなんて思うなよ。あの嫌な天使たちとは違う。当ててやろうか。誰かにスイートロールで盗まれる。はい、デッドマンズドリンクに戻ってきましたね。で、またちょっとあの彼に話を聞きましょう。マーカス。Excellent. Well done, my friend. I'm ready to go. But there's なんだ？ Just one thing. 年を取りすぎた。I'm getting too old for fighting. Well, at least by myself, that is. I was hoping that it wouldn't be too much of a burden on you.連れて行ってくれるのがさほどの重荷でなければいいのいいと思うのだが、また行くのかあそこまで。じゃあ分かった、行こう。そんなに年を取ってるのか。結構筋骨隆々だけどな。じゃあ行きますか、じいさん。走ってるじゃないか。まあ道中ね、敵を倒してきたんで問題ないでしょう。
こっちでいいんだよね。はい、またヘルゲンに行きます。もう2往復目だよこれ。うん、じいさんついてきてるね、ちゃんと。あれ？あ、来てる来てる来てる。来るじゃない、ちゃんとついて。それだけ走れれば十分だよ。まあ、ここはスムーズにいけるでしょうね。じいさん頼むよ、じいさん。はい、あそこどうかな、いるかな、やつら。いないかな、いないですね。あ、出た、また出た。はい、再起動。なんかセル上の問題ありますね、これね。ファーストトラベルしたらダメかな。ちょっと試しにまた行ってみます。これでもし CTD が出たらもう完全にこれセルの問題ですね。あ、行けた、今度は行けたな。何なんだろう。ちょっとここで保存します。いまいちこの不安定の意味がよくわからない。よし、おじいさん大丈夫か。この辺の敵はね、みんな蹴散らしてきたから大丈夫、もういないですよ。一匹もいるはずがない。あれ、どっちだっけ。こっちか。まだでもルートから外れない方がいいよな、こういう時は。じいさん、じいさん、じいさん、大丈夫か。さあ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 、入りましょう入りましょう、中にね。体冷えてます。ちょっとここで保存して、ちょっと体温めながら
じいさんいるか？いますね。よし、じゃあ入りましょう。じゃあ行きますか。旧友との再会ということですね。Hilarious Tiberius Artoria, you old dog. Come here, my friend. Let us have a look at you. Marcus, why have you come here? Valerius, I'm sure this is quite a shock to you and terribly unexpected. I came here to check on my family, but it appears none of them survived.Then I realized you were here, so I decided it was in both our interests for two old friends to meet again. At last. Ah, your brother, yes. Marcus, I'm very sorry. But whatever the circumstances, it does my eyes good to see you again after all these years. Yes. Same here, old friend. Same here. So, the keepers of Hattu in Skyrim. Who would have ever dreamed of such a time?All right, Janice, what is it you really want? Don't forget, I know you, so out with it. Yes, you do know me, old friend, better than most. Very well. I aim to rebuild this town and make her my home. Rebuild? Janice, I have no intention of helping you or anyone else rebuild the town. I'm here on other business. Yes, yes, I know, Valerius, but if what I propose is true...Perhaps we can be mutually beneficial to one another. All I'm asking is that you hear me out. After that, if we're not in agreement, we can part ways and you'll likely never see me again. But Valerius, there's plenty of time to get to all that later. Right now, let's just catch up on old times. Well, you're in luck, Janice. Those bandits left some fresh wine downstairs, and I need a drink. Yes, I could use a drink too, old friend. Let me say goodbye to my new friend, and I'll join you.もう私と別れるのか。はいはい、ありがとう。しかしあなたはこれまでヘルゲン再建のことは言わなかった。なぜだ。 I apologize for that. I certainly wasn't intentionally keeping anything from you. I just wanted to meet with Valerius before I brought it up. But yes, I want to make Helgen my home. But she certainly has seen better days, that's for sureYou know, I grew up just across the border in Cyrodiil. And Helgen was always a place my family visited. 旅行で来た場所なんだ、子供の頃に。なるほどね。With my brother and his family gone, let's just say he'd be happy that I settled here. And from what I could tell as we came in, it'll be a lot of work cleaning everything up. Then we can take a look at what's left of the buildings and begin rebuilding from there.手伝ってもらうことは山ほどあるよ。なんか言い過ぎだよ。なんか私にやれと。なんか言い過ぎだよ。なんか私にやれと。分かった。また後で。一日ありがとう、友達。お会いしましょう。一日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 。一話盛り上がってるね。ああ、yes, dear Patsy. Oh, there's not a more loyal man in all of Tamriel. I'm pleased the road was kind to you. How long has it been now, Val? Nearly 20 years? It's been too long, friend, too long. So, are you still running that trading outfit out of Coral? No, not anymore. At least now, that is. Business was slow.It seems Cyrodiil just can't get back on its feet, Valerius. Yes, I've heard the same thing about Hammerfell. These truly are desperate times, my friend. Desperate times indeed. Yes, but it will get better, Valerius, for both of us. Tamriel can't stay at war forever. Marcus Janus, ever the eternal optimist.
Gods, how I remember that used to get on my nerves. Well, we surely wouldn't do that. まだこれ残ってるじゃないか。Now then, pass that wine and let's share a toast. Then we can get down to business. おい、もうだんまりか？ああ。この中のものもらった、いいか、取らなくて。はい、じゃあ二人でゆっくり会話でもしてなさい。私はちょっと時間を潰してこようか。どこで時間潰すんだ？ここでいいか。もうあんまり出歩くとまた不安定になるから。あ、待機できないんだここで。ああそうですか。一回出ますよ。じゃあなんだかこのヘルゲンの復こうモッドはあれですね、お使いプレイが多そうな気がするな。どれぐらいの感じで復興するのかちょっと見てみたいですね。よし、そしたらあそこでちょっと休むか。あのベッドがあったところで。まさか木材取り行けとかそういうクエストじゃないよね。そういうのやめてほしいな。はい、ここでまあ一日ちょっと寝ましょう。今お腹は乾いていない。疲れてる。ちょうどよかった。一日でしょ。24時間じゃあたっぷり寝ましょうか。時間経ちましたね。一旦じゃあここで、セーブします。あ、ちょっと食事をしないとまずいことになるぞ。お腹をちょっと満たしてから行きましょうね。ガーリックブレッドはちょっと大事だな。クラムチャウダーを、食べましょう。あとパンかな。パンあったっけ。あ、パンないな。じゃあ蒸したマッドグラブ、カニの足。まだ満腹ではない。お腹いっぱい。 OK。 じゃあ会いに行きましょう。でもこれ確か夕方なんだよね。
これ門は全開してて大丈夫なの？